2003 году федеральная власть предпринимает самую серьезную попытку официально оформить новую жизнь Чечни под российским флагом. Проходят референдум по принятию Конституции и выборы президента республики. И, наконец, референдум показал, что чеченцы по праву считают себя неотъемлемой частью единого российского многонационального народа. Мы заложили фундамент. Есть Конституция, принята народом. У нас есть Конституция. С 2003 года не существует Ичкерия. Это не я, не Ахмад Хаджи, не вы. Это решил наш чеченский народ. Принципам взаимоотношений между Российской Федерацией и Чеченской Республикой Ичкерия. Мы подписали сейчас с президентом Чеченской Республики, Республики Ичкерия, мирный договор. Мирный договор, которому предначертано иметь историческое значение. Уже произошло у нас проверок, говорят, зачистки. Но они зачищают не только это, они очищают дома, все грабят, а потом в ночное время начинают бомбить окраинные села. И у нас находится вот такое положение. Здесь наш коллега, господин Шеймер, сказал о 18 тысячах без вести пропавших в Чеченской Республике. 18 тысяч. Кому-то это показалось много. А мне, Владимир Анатольевич, это кажется мало. А референдум от демократии
ميجي يا غير سن ويبيوش خلشة تنا أورها تنا دنيا يقرأ له يا دنيا يقرأ دوش نزل مش يقابل تصدير هتعتزاتي كحوات تاني السبيكتاكل شيء انبازة هم تصديره هم أشة إذا ريفرندوم خارج مش اسكر شو دالين نتصل نيخ بتشال حالات وتبتشال كح أكوباتي رجيم أيدل بيلغو داخن إدعيتين ناهند إجيش حوسنا بويش بول خارجم إذا خارجم باتي خارجم باتي إذا خارجوي خارجو خير بيلغو وير وتبيسنا قان خارجم خل أجد بيسنا كروتينس نوخش قومي أميل دير زودين دولش أميل بيلغو داخن كودر نجا أحسنا شونا شين إبوم نشيات تتصلح نجا أحسنا شونا شيء شر كيناخ دعبكش إش إبز بايت تتصلح نجا أحسنا شونا أخشين إدي أشتول جوق كتيوبي جيرس أو يشولا أو ديشتول زولمش إش شين صوتيتا لا أشكان آرا دولا خارجن بيربو خارج تصردو شش رسيت خيل ريز دو ألا إبقوا بيلغال يوقريو ألا قيرن برسو أومن تسني قام Based on all available information, OSCE states that the elections reflect the free will of the electorate and form a legitimate base for the new authorities И народ Чечни дал ясный, понятный ответ на все вопросы, которые были ему заданы.